وأرضعته أمه أياما ثم أرضعته ثويبة الأسلمية التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده عليه الصلاة والسلام ببشرى. Aganna ripasusuna ritu to riamasengnge ri indo'na siare-are essona. Inappani ripasusu ri makkunrai riasengnge Suwaibah Al-Aslamiyah, iya purae napammadareka ri Abu Lahab ri wettu engkana pacaddio-rioi. Ri wettu engkana pacaddio-rioi Abu Lahab nasaba ajajingenna to riamasengnge. فأرضعته مع ابنها مسروق وأبي سلمة وهي به حفية. وأرضعت قبله حمزة الذي حمد في نصرة الدين سرا. Napasusui ritu to riamasengnge sibawa ana' orowanena riasengnge Masruh, nenniya ana' laing riasengnge Abu Salamah. Na iya ritu Suwaibah maladde'i napoji nenniya napakalebbi to nassadia pammase nenniya asalamakeng. Napura memettoi napasusu pangulutta Hamzah tau ripojie batena marewangengngi agamae. وكان صلى الله عليه وسلم يبعث إليها من المدينة بصلة وكسوة هي بها حرية إلى أن أورد هيكلها رائد المنون الضريح ووارى. Naengkai to nassare pammase nenniya asalamakeng, biasa datuiwi indo' pasusunna pabbere nenniya pakeang iya masatinajaiengngi ritu. Gangka ritiwina indo' pasusunna ri surona amatengnge lao ri kubburu'e inappa nalemma ritu. قيل على دين قومها الفئة الجاهلية، وقيل أسلمت، أثبت الخلاف ابن مندى وحكاه. Engka sewwa pattaro makkeda, mate indo' pasusunna masserri agamana wawanna iyanaritu kapere jahiliyae. Engka to pattaro makkeda, sellemmui inappa mate, napeasseriwi iyae assisalangengnge Ibnu Manda sibawa napalelena ritu. ثم أرضعته الفتاة حليمة السعدية، وكان قد رد كل من القوم ثديها لفقرها وأبى. Inappasi ripasusu to riamasengnge ri makkunrai riasengnge Halimatus Sa'diyah. Naengkai mero riolo de'gaga maelo mala indo' pasusu karana akasiasingenna ritu. فأخصب عيشها بعد المحل قبل العشية، ودر ثديها بدر در ألبنه اليمين منهما وألبن الآخر أخاه. Aga nateppa masagena na dalle'na Halimah ri monri purana natuju akasiasing masero. Naccolo'na uwai susunna kue mutosa nasenrupa-rupai ulau muttiara napakkua cinnonna. Nasusui to riamasengnge susu ataunna, nasusu toi pada buranena ri susu abiona ritu. وأصبحت بعد الهزال والفقر غنية، وسمنت الشارف لديها والشياه. وانجاب عن جانبها كل ملمة ورذية، وطرز السعد برد عيشها الهني ووشاه. Aganna sogina Halimah ri monri purana kasi-asi puppu, namacommo manettona untana nennia bembe'na. Nalesang manettona mpelaiwi Halimah sininna abalae nennia sussae. Aganna lolongenni Halimah asokkininnawangnge nennia upe'e ri atuwo-tuwo ri linona. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.